Iawn te, wel, croeso nôl. Gobeithio chi wedi cael paned a cyfle i sgyrsio. Felly fi'n falch iawn o gyflwyno panel ar gyfer bore yma gyda Andrew Weeks yn cydeirio. Ac ni'n mynd i gael trafodaeth fywiog fi'n siŵr gyda Cathy Williams a Medi Roberts a hefyd Gabriella Jukes. Felly, drosto i ti, Andrew. Diolch fawr non, a diolch i chi gyd am ddod yma bore yma. Felly mae ti 3/4 awr gyda ni. Mae yna storis gwahanol iawn gyda chi, felly mae yna lot i drafod yn y sgwrs yma. Felly yn gyntaf, ewn ni o gwmpas y panel, a just os chi'n gallu rhannu eich stori a'ch profiadau. Felly, beth os ydym ni dechrau gyda ti yn gyntaf, Gabriella? Mae bleser i bod yma, jyst i ddweud i ddechrau. Ond mae stori fi'n tymor bach yn falle gwahanol. O ran gweithio yn y cyfryngau, dim ond mid-20s fi o fi wedi penderfynu i actually wneud y swydd hwn. Ond oedd chwaraeon wastad wedi bod yn fan mawr o fy mywyd. Tyfu lan yn chwaraeon dy fy hunan. Ond o'n i wir ddim yn gwybod oedd hwn yn swydd a oedd yn bosib. O'n i'n meddwl, os ych chi eisiau gweithio yn byd chwaraeon, gyffred bod yn athrawes, chwaraeon, neu fel rhywbeth fel physiotherapist. Felly nes i'n mynd i Prifysgol i ddechrau i wneud sport and exercise science. So dyna, lle nes i ddechrau o ran yn chwaraeon, ond wedyn pan nes i gradio, o'n i wedi penderfynu, what am I doing? This is not what I wanted to do. A'r bryd hynny, o'n i'n dechrau gweld mwy o menywod yn dod yn y byd chwaraeon, ac o'n i'n nabod Sioned, actually, pan o'n i'n ifanc, o'n i wastad yn dilyn gyrfa Sioned a weld beth oedd hi'n neud, a oedd hwnna rhywbeth o'n i'n cael diddordeb yn neud. Felly nes i ffindo y cwrs na yn Masters mewn sport broadcast yn Met Caerdydd, a nes i ddechrau reit yng nghanol Covid 2020. So oedd yn amser really gwahanol a anodd iawn i actually ddechrau gweithio mewn chwaraeon, achos oedd dim chwaraeon actually yn mynd ymlaen. Ond oedd hwnna'n y peth gorau erioed, y penderfyniad gorau fi erioed wedi wneud oedd i fi mynd i astudio sports broadcasting, achos mae wedi agor siw gymaint o drysau fi, ac o'n i actually eisiau mynd i'r cwrs i fod yn cyflwynydd. Ond pan ych chi na, chi'n yn dysgu siw gymaint gwahanol sgiliau fel cynhyrchu, sut i defnyddio'r camera, pethau fel yna. Oedd hwnna rili wedi denu diddordeb fi hefyd. So nawr, fi'n gweithio yn y byd cyfryngau chwaraeon, yn ei gwahanol bethau. Fi'n gweithio yn freelance, felly mae hwnna'n really nice i cael amrywiaeth o gwahanol swyddi. So fi'n cyflwyno gyda'r FAW. Nes i mynd i'r Swister blwyddyn diwethaf i gweithio yn yr Euros gyda'r FAW. So hwnna'n really yn uchafbwynt yng nghyrfa fi. Ond fi hefyd yn gweithio tu ôl i llenni yn gwneud pethau fel documentaries o pethau. So, blwyddyn diwethaf, nes i wneud un i'r BBC yn dilyn fel journey merched Cymru yn y pêl-droed, yn dilyn daith nhw i'r Euros, a fi jyst i gorffen gweithio ar documentary sy'n dod mas dydd Llun am Craig Bellamy. Mae'n mynd i fod yn S4C, so mae hwnna'n dod mas. So mae hwnna'n yn dangos gwahanol amrywiaeth o bethau fi'n neud, a fi hefyd yn gweithio ar cyfryngau cymdeithasol gyda Cyflwynydd ar y foment. So mae hwnna'n really cyffroes iawn. So fi'n lwcus iawn bod amrywiaeth o bethau chi'n gallu neud yn y byd chwaraeon. A ti'n hapus i fod yn freelance, oherwydd oedd Sioned yn sôn bore yma, mae'n gallu bod yn heriol, yn dywe. Neges i'r myfyrwyr, pan maen nhw'n dod at graddio, mae'n wahaniaeth rhwng cael swydd a cael gwaith. Os chi'n cael swydd, chi'n gwybod bod chi'n mynd i cael eich talu a'r math o gwaith chi'n mynd i bod yn gwneud. Ond freelance, mae fe yn wahanol, yn dywe? Ydy, mae'n galed. Mae'n galed iawn. Mae'n dibynnu ar sut mae chi fe'n person fi'n credu, achos mae'n gallu bod yn stressful iawn, achos chi weithio ddim yn gwybod beth chi'n neud mis i mis. Ond fi wedi bod yn freelance ers bod i wedi gorffen yn y prifysgol, ond pan o'n i yn y prifysgol, wedi dechrau ar pryd hynny yn neud tyma bach o freelance, gweithio yn y freelancer. Fi'n credu, o ran fi, fi'n licio neud gwahanol pethau pob dydd. A fi'n credu os o fi'n neud un swydd, fi'n credu byddai fi'n just yn
yn stuck, really, achos fi jyst yn hoffi gwneud yr amrywiaeth fel wedys i fi'n gallu nawr wneud cynhyrchu, pethau fel cyfryngau cymdeithasol a cyflwyno, a gyfalle os o fi yn un swydd yn credu, so yn siŵr os o fi'n gallu cael y cyfleoedd gwahanol yma. A mae'n neis i hefyd, pigo beth ych chi eisiau wneud, os ydych chi'n gallu gweud na i rhywbeth. Mae'n gallu bod yn stressful iawn, os ydych chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen, beth sy'n digwydd. Ond fi'n credu mae'n siwto fi. So siwr efallai yn y dyfodol byddai fi'n gwneud gwaith llawn amser gyda un cwmni neu rhywbeth. Ond am nawr, fi'n rili licio cael yr ymrywiaeth o pigo beth fi eisiau gwneud. Ie, oce. Felly mae hwnna'n stori y cyfryngau. Cathy, beth yw dy stori di? Falle stori sydd yn dechrau yn y cyfryngau a wedyn yn diweddu neu ar hyn o bryd yn y byd chwaraeon? Ie, so nes i wneud gradd mewn chwaraeon, a wedyn nes i dechrau cwmni hyfforddi personol, a dyna beth oedd y gol i tyfu'r busnes ochr yna. Ond fel oedd yn digwydd, oedd llwyth o bobl yn y cyfryngau, oedd yn clients i fi, cyflwynwyr a gohebwyr a cynhyrchwyr ac ati. A nath un cynhyrchydd gofyn i fi, ti ffansi gael go yn gohebu ar raglen chwaraeon i ITV Wales. Na ddim enwi fe, achos mae ar y wefan role, a o'n i'n awful. Ond nath i roi jyst agor llygad i fi i diwydiant hollol newydd, o'n i ddim yn bwriadu mynd lawr. Felly, nes i penderfynu newydd gyrfa yn gyfan gwbl, gael swydd ar y gwaelod fel runner, wedyn adeiladu ymchwilydd, o'n i'n cynhyrchu raglenni chwaraeon i blant, i S4C, a wedyn nes i symud draw i'r BBC gyda ti, Andrew. A yn is-cynhyrchu a gohebu ar raglenni gwahanol Cymraeg a Saesneg. A wedyn nes i wneud bach i Sky a ITV ac ati. A wedyn 10 mlynedd nôl nes i jump ship a ymuno a Tîm Cymru Gemau'r Gymanwlad. The rest is history. A sut mae hwnna'n wahanol i byd y cyfryngau? Ie, mae e'n wahanol. Dwi dal yn gorfod wneud cyfweliadau gyda athletwyr ac ati, ond y mwy na na, dwi'n rheoli y wasg a pethau fel ni, yn edrych ar ôl yr athletwyr, neu'n siŵr bod nhw'n iawn, ambell waith gorfod camu mewn os mae yna cwestiwn anaddas yn cael ei ofyn, neu os mae athletwyr falle wedi gorffen ras, ddim yn hapus, a wedyn ti'n gorfod edrych ar ôl yr athletwyr a rheoli yr ochr cyfryngau, ochr yna. So mae'n wahanol i gweithio mewn teledu. Ond mae'r cefndir o gweithio yn teledu wedi helpu deall lle mae'r gohebwyr ac ati yn dod, a pan maen nhw'n gofyn cwestiynau sydd yn challenge. Ie, oce. Mae hwnna'n rili diddorol. Fi'n gwybod bod yna rhai, yn enwedig o Jomec o Prifysgol Caerdydd, sydd moyn mynd i'r maes yma. A fi yn cael nifer o sgyrsiau gyda myfyrwyr, a maen nhw'n dweud, fi moyn bod Gabi Logan nesa. Neu gweithio ar Sky neu BBC. Sut ydw i'n neud hwnna? A be ni wedi clywed bol yma gan Sioned, gan Gabriella, gan Cathy yw, chi'n dechrau off yn neud y jobs fel runners, fel ymchwilydd, yn neud y coffi. Dyna'r jobs cyntaf, ie? Basically, dweud, fel oedd Sioned yn dweud, dweud popeth, gwirfoddoli, get out there, experience everything, ti'n bo? A fi'n siŵr, Sioned, y blwyddyn nes ti graddio o Met Caerdydd, nes ti ymuno gyda ni'n dod allan i'r Gold Coast, a fatha'r profiad, wel, bydde ti'n gallu egluro'n well na fi o ran beth mae hwnna wedi golygu i ti. Ond fatha, yn mynd allan yna, dweud i popeth siarad gyda pawb, a dyna beth ti angen neud, enwedig yn y diwydiant yma, mae mor cystadleuol. So gweithio'n galed, felly dyna y cysylltiad nawr at y nofiwr proffesiynol elitaidd. Felly, Medi, beth yw dy stori? Fi'n siŵr bod rhai wedi gweld ti yn cystadlu ar y teledu, ond ti'n bod yn just crynhoi dy stori i ni? Dwi wedi bod yn cynrychioli Tîm Cymru, oedd fi a Cathy'n dweud, probably, sy'n meid chi bod yn 14 fel. Ie, yn y Gemau Ieuenctid yn 2017. Ie, si ennill 2 medal yn fanna. A wedyn, ers hynny, dwi rili wedi bod yn nofio i Tîm Prydain a Tîm Cymru. Y gemau cymanwlad dwytha, is i gael trydydd yn yr 100 metres backstroke, a wedyn ers hynna dwi wedi bod ar tîmau fatha Europeans a
European Championships, World Championships a Gemau'r Gymanwlad fyd. Tîm Prydain a dwi wedi ennill medalau rhwng yr hynna i gyd. Heblaw Olympaidd, but yeah. Felly, ti'n cystadlu ar hyn o bryd? No. Ti'n nofio llawn amser? Wyt ti'n gwybod beth ti'n moyn neud falle ar ôl nofio yn y dyforol? Wel, mae hyn wedi dod ar amser really da, actually, cos dwi wedi bod yn cysylltu fel pobl fatha Cathy eto yn sôn amdan mynd mewn i'r aspect yma o'r job. Dwi'n really licio y behind the scenes o be mae Cathy a pawb yn neud, especially pe dwi'n, fath o ddi'n dweud, pe dwi'n rasio, dwi'n dod allan a gael interview. Dwi'n licio'r y pethau sy'n mynd yn ôl i hynna ar social media fyd, ar diwrnodau fatha kitting out days a pethau fel la. Dwi'n ffind o'r really diddorol, so dyna dwi'n trio, dwi'n meddwl, chwilio mewn i fel beth dwi eisiau gwneud. Yeah, okay. So cwestiwn i bob un ohonych chi. Nath Sioned a Non trafod hwn bore yma. Beth yw'r sefyllfa o rhan chwaraeon menywod ar hyn o bryd? Cathy'n gyntaf, oherwydd ti wedi gweithio yn y maes yma. Am eitha hir. Sut mae pethau wedi newid? Yw pethau wedi gwella i fenywod? Bendant wedi gwella, a nhw wedi cael pobl tu fas a o flaen pobl yn gallu dangos bod e'n bosib a pwysio eich hunan. Fi'n cofio pan o'n i yn y BBC, dwi'n meddwl falle 2 ferch oedd yna gyda llwyth o bechgyn, a nawr mae'n braf iawn yn ysbrydoli gynhaliaeth nesaf bod chi'n gallu gwneud unrhyw beth chi eisiau. Felly bendant wedi gwella, fel ddylse fe fod. Beth am i ti, Gabriella, yw'r profiad o weithio yn y cyfryngau yn y byd cyfathrebu yn rhywbeth positif? Oes yna elfennau negyddol? O ran profiad fi'n credu, fi wedi cael profiadau really positif, a fi'n credu mae hwnna'n o ganlyniad o menywod arall sydd yn gweithio yn y byd hefyd. Fi'n teimlo bod pawb yn really cyfnogi ein gilydd. Ac o ran, fi dal yn meddwl fi dal ar dechrau ar gyrfa fi hefyd, ond o ran pan nes i ddechrau yn y prifysgol, ar y cwrs ni, dim ond 3 o ni ar y cwrs ar y pryd oedd yn menywod. So, dim ond 6 mlynedd yn ôl oedd hwnna. So, nawr i weld, yma, eisiau gymaint o merched yma yn cael diddordeb yn gweithio yn y byd. Mae hwnna'n really positif. Ond wrth gwrs mae pethau yn ddogol. Chi wastad yn gweld ar cyfryngau cymdeithasol. O ran cyfryngau cymdeithasol, fi'n credu mae hwnna wedi helpu chwaraeon menywod sy'n gymaint ar un ran. Dwi'n gweld sy'n gymaint o pethau mwy. Mae'n platform i'r athletwyr i ddefnyddio hefyd i pwysio hyn am mas na, ond hefyd chi wastad yn gweld comments negyddol a yr ochr really ddrwg o'r cymdeithau social media. So, mae 2 ran i fe. Mae wedi gwella sy'n gymaint dros y blynyddoedd, hyd yn oed pan o fi wedi dechrau gweithio yn y byd, ond mae llwyth o ffordd i ni fynd yn credu. Ti'n sôn am social media fyna. Beth yw dy berthynas gyda social media? Sut wyt ti'n defnyddio fe? Yw yn helpu ti o rhan creu profile, brand personol, personal brand? Definitely. Swn i'n gallu bod yn well yn neud o. But yn wedig rhai o ffrindiau fi a rhai sy'n ar y tîm, dwi wedi weld faint maen nhw'n defnyddio fo a faint maen nhw'n helpu. Fatha, os mae... dwi'n cofio cyn y Gemau'r Gymanwlad, ond na lot o bands gwahanol di reach allan iddo fi i gofyn i fi, i nhw gyrru pethau iddo fi i fi cael roed ar stori Instagram fi neu bath. A dwi'n really drwg ar y funud am wneud pethau fel la, but mae ffreu o ffrindiau fi'n really da amdano fo. Dwi'n gwybod mae un o ffrindiau fi'n Sky Scholar yn un, a mae hi'n cael ei sponsor gan Speedo hefyd. A just lot o pethau fel la. Mae just yn chance da i gael enw ni allan fath o nofwyr i trio gael pethau fel la. Dwi'n meddwl un peth mae lot o pobl ddim yn sylweddoli, pobl sy'n cynrychioli yn y gemau neu yr Olympaidd. Mae llawer yn nhw gyda swydd llawn amser neu mewn addysg llawn amser. Dyn nhw ddim yn gael cyflog llawn amser fer athletwr. So mae social media yn rili dda i
dangos bod nhw fel busnes i gael sponsors, i gael pobl i noddi nhw ac ati. Felly, ie. A ydych chi'n cael help i wneud e? Cos nes ti weid bod rhai o'r aelodau yn y tîm yn dda yn wneud e neu yn hoffi wneud e. Beth yw'r help? Beth yw'r cymorth? Wel, dwi'n gwybod mae yna tîm a social media i officially Aquatics GB pwy da ni'n nofio o dan. A maen nhw'n trio pwysio allan mwy o fideos a mwy o pethau hwyl i ni gael rhannu. A maen nhw'n trio pwysio ni i pwysio pethau fatha pryd da ni'n mynd i cystadlaethau i gael enw ni allan yna a gael mwy o sponsorships i'r tîm fyd. A hefyd yn gemau Olympaidd, pryd oedden ni yn y Kitting Out Day, oedden nhw'n really keen iddyn ni pwysio lot amdano fo. A jyst eto i trio gael mwy poblogaeth i'r sport. So. Ie, oce. Y ddwy yma yn sôn am social media, ni'n cofio gweithio yn y diwydiant cyn socials, a teledu a radio a'r we. Sut mae socials wedi newid y byd chwaraeon i unigolion sy'n yn cystadlu ond hefyd y wasg hefyd? Ie, dwi'n meddwl i athletwyr hefyd yn benodol, maen nhw'n gallu gael y perthynas gyda'r cefnogwyr yn uniongyrchol yn hytrach na gorfod mynd trwy fatha cyfweliad newyddion neu rhywbeth. Ond gyda ni, fatha'r cynnyrch dyn ni'n neud, mae e gyd ar gyfer y socials, a pam ni'n cynnal digwyddiadau fel Kitting Out neu unrhyw beth i'r wasg, mae rhan fwyaf o'r cyfryngau sy'n dod mewn yn neud e ar gyfer socials yn hytrach na teledu. So, wedi newid yn fawr iawn. Cwestiwn fi moyn gofyn, ni'n trafod y cyfryngau a cyfathrebu a chwaraeon a menywod. Oes yna wahaniaeth rhwng faint o fenywod sydd yn gweithio yn y cyfryngau ac yn cael cyfleoedd ac yn cymryd y cyfleoedd, a'r ffordd mae hwnna wedi datblygu i gymharu gyda sut mae chwaraeon menywod merched yn datblygu hefyd. Pa mor bell yw chwaraeon merched wedi dod yn y 10 mlynedd diwetha yng Nghymru? Wel, y pêl-droed merched, maen nhw wedi bod at the forefront yn dydw, maen nhw wedi bod yn esiampl arbennig o dda. Ond hefyd, dwi'n meddwl y cefnogaeth yn wedi gemau fel Gemau Gymanwlad, lle mae campau fel judo, bwrdd tennis, y campau chi ddim yn gweld menywod yn wneud. Felly mae'r platfform fel yna yn rili bwysig i ddangos merched ar draws pob camp. A hefyd mae hwnna'n tynnu mewn wedyn pobl sy'n gohebu cyfweld a gweithio ar y campau. Felly mae'n holl bwysig i gael platfforms gwahanol i roi'r sylw ar merched tu ôl y llen o flaen y sgrin neu fatha fel athletwyr hefyd. O'n i'n trafod hwn ddoe gyda grŵp yn Jomec. Mae fe'n anodd i Gymru cystadlu yn diwy. Yn enwedig pan ni'n cymharu yn hynna gyda Lloegr a chwaraeon merched yn Lloegr. Maen nhw'n ennill cwpan y byd rygbi llynedd. Maen nhw'n cyrraedd y Euros pêl-droed ffeinal cwpan y byd. Maen nhw'n ennill y Euros. A ni mor fach a ni mor wahanol i gymharu gyda nhw. Pa mor heriol yw e i gystadlu yn erbyn Lloegr a gwledydd mawr? Mae'n amlwg o ran maint y gwlad yn gymaru a Lloegr yn un her, ond ariannol hefyd, mae gyda nhw lot mwy o arian na ni. A felly, mae hwnna'n gallu gael dylanwad ar unrhyw beth o'r nifer o kit maen nhw'n derbyn i fatha pa mor hir dyn ni gallu mynd i ffwrdd i wneud campiau, pethau fel ni. Felly mae heriau, ond yn hytrach na canolbwyntio ar y gwahaniaeth yna, dyn ni yn fatha canolbwyntio ar ein pethau positif dyn ni'n gallu cynnal. A fatha'r ethos un tîm, mae hwnna'n holl bwysig i ni, a mae hwnna wedi arddangos ar draws y gemau gwahanol sydd ddim wedi cael ei nodi am tîm Lloegr er enghraifft. Felly, dyn ni'n canolbwyntio ar pethau positif, a'r dylanwad dyn ni'n gallu rheoli tu fewn. Oherwydd yn y byd yma, Gemau Gymanwlad, Gemau Olympaidd, dros y blynyddoedd diwetha, mae yna fwy o fenywod nawr yn cystadlu yn y Commonwealth. Mae yna fwy o gystadlaethau, ie? Oes,
Oes, Birmingham oedd yr un cyntaf lle oedd mwy o cysadlaethau i merched na dynion. Mae jyst yn adlewyrchu, really, fatha faint o merched sydd allan yna, naill ai'n cystadlu neu gweithio ar chwaraeon sydd gyda'r angerdd i fod yn rhan o rhywbeth mawr. Felly, weddus grassroots neu elitaidd, mae'r angerdd yna, mae'na llwyth o talent menywod allan yna. O'n i'n trafod cyn dechrau'r trafodaeth am Snoop Dogg. Snoop Dogg yn Abertawe. A tybynnu ar eich safbwynt falle, a o le chi'n dod, bys y rhai yn dweud yn gwylio Snoop Dogg bod e'n circus. Falle bys y rhai yn dweud yr un peth am Wrexham, nos Wener diwetha, gyda Ryan a Rob yn sylwebu. Yw hwnna'n frustrating? Yw hwnna'n rhwystredig pan chi'n gweld Snoop Dogg a'r boys yn Wrexham cael y sylw yma, a mae'n dal diffyg sylw i rhai chwaraeon menywod? Mae hwnna'n ffordd diddordeb yn credu i edrych arno fe. Yn personol, fi'n credu o ran bod Snoop Dogg yn Abertawe, mae fe yna i denu sylw at y tîm, a dyna beth mae'n neud fel y diwrnod ar ôl Snoop Dogg yma. Chi'n gweld Abertawe pob man, ar y teledu, a nath e'n neud y job oedd e eisiau wneud. A hefyd, yr un peth gyda Robert Ryan yn Wrexham fi'n credu, maen nhw wedi denu sylw y byd ar Wrexham a Cymru nawr. So fi ddim actually wedi meddwl amdano fel y cwestiwn ti wedi dweud. So mae hwnna'n ddiddordeb actually, ddiddorol i meddwl amdano. O ran Robert Ryan yn Wrexham, maen nhw wedi cael ddylanwad ar y tîm Menywod yn Wrexham hefyd. So chi'n gallu edrych arno fe fel hwnna. Fi'n credu, wrth gwrs, mae'r tîm dynion wedi gwneud yn wych o dan nhw, ond hefyd y tîm Menywod. Maen nhw'n ennill copa nawr, a maen nhw'n tyfu yn hollol hefyd. Fi'n credu mae'r chwaraewyr hefyd wedi cael gymaint o gyfleoedd. Mae rhaid yn gwneud sylwebu naw a pethau fel yna. So mae'n neis i gweld y dylanwad positif mae hwnna wedi dod mewn. Ond fi'n gwybod bod fans o bob clwbiau gwahanol yn cael barn gwahanol, fi'n siŵr fod. Ond o ran profiad fi yn gweithio yna fe, fi nawr yn gweld gymaint mwy o menywod a merched ifanc yn eisiau cael swydd, achos maen nhw'n gweld maen nhw'n gweld pobl fel Sioned, gweld pobl fel Molly Stevens hefyd yn gweithio yn Sky a BBC ac yn y blaen, a hefyd pobl fel Sarah Elgan ar y platform mwyaf yn Prydain. So mae'n tyfu, a fi'n credu mae'n mynd nôl i fel social media. Mae hwnna'n platform nawr i chi'n mynd mas ar ben eich hunan a gallu gwneud pethau eich hunan, just creu cynnwys. Hyd yn oed ti ddim yn gweithio i unrhyw un, just dim byd yn stop chi mynd mas na a creu cynnwys eich hunan. A chi'n gweld, mae'r term, yr influencers yma nawr, ond mae hwnna yn actually... Sa'n siŵr sut dwi'n teimlo amdano hwnna ar y foment o ran, chi'n gweld influencers yn cael gwaith hefyd, o ran followers maen nhw'n cael ar y cyfryngau cymdeithasol, ond os mae'n cael mwy o menywod yn y byd, mae hwnna'n rhywbeth positif fi'n credu. Okay. Medi, beth yw'r brofiad ar y pwnc yma? Oes na teimlad o fewn chwaraeon, nofio, Tîm GB, bod yna fwy o gyfleoedd i ddynion, neu bod nhw'n cael fwy o sylw, yn nhw'n ennill mwy o arian, le ni o rhan tegwch i fenywod? Swn i'n dweud fatha nofio a y gwlad i gyd, y byd i gyd. Swn i'n mwyn rili weld bod yna lot o gwahaniaeth, but wedig yn Prydain, swn i'n dweud ar y funud, os ydych chi'n edrych ar y medalau sydd wedi cael ei ennill yn y gemau Olympaidd dwytha, mae lot o'n nhw o'r dynion. So os ydych chi'n edrych ar y dynion fatha y relay a ennill y 4x200 freestyle relay, ond yr 4 dyn yna ath ennill yr 4 blwyddyn cyn fyd. So maen nhw'n cael lot o that attention a pethau fel la, swn i'n dweud. A be mae genol di sylwi hefyd ydy maen nhw'n safio British Trials ni, da ni gael o bob mis Ebrill i qualifio i'r competition mawr sgynny ni hana, so Medi Europeans a Commonwealth Games. Maen nhw'n safio
y rhasys yn mwy exciting i diwedd. So mae'r 200 metre freestyle i dynion o hyd ar diwedd. A maen nhw'n gwneud lot o media attention rownd efo. A dwi'n dallt hefyd, because obviously hynna di'r peth da ni di gael mwy o success allan o. So dwi'n dallt, maen nhw'n buildio excitement a pethau. But dwi'n weld pethau fel o fewn y tîm. Maen nhw dal yn dda efo'r genod, but cos da ni dal heb cyrraedd y pwynt lle maen nhw wedi cyrraedd. So ti yn gallu weld gwahaniaeth o'r excitement a'r lead-ups yn gael iddo fo. Mae hwnna'n really diddorol oherwydd mae pob camp gyda stori gwahanol a maen nhw wedi datblygu yn wahanol. Felly pethau fel athletau a nofio yn hanesyddol yn y gemau Olympaidd Commonwealths, chi'n rhannu'r un llwyfan, ie? So mae'n y ras dynion 200 metr, wedyn y menywod, wedyn y dynion, a steb really meddwl, mae un yn well ar llall. Fi'n meddwl bod y gynulleidfa jyst yn meddwl mae hwn yn dda. Mae fe gyd yn dda, so mynd nôl i cyfnod ni, Becky Adlington yn ennill medal aur, a wedyn Michael Phelps yn ennill medal aur. Ond mae'n diddorol o fewn y gamp, chi yn gweld hwnna falle bod y dynion yn cael mwy o flaenoriaeth. Ie, dwi'n meddwl dwi'n dall lle maen nhw'n dod o, because dydy nofio ddim yn un o'r sports sy'n gael ei, especially yn Prydain, dydy o ddim yn sports cweit fawr ac yn cael ei dangos lot. So dwi'n dallt i trio gael mwy o bobl i mewn i watchad o'n fwy bob blwyddyn. Maen nhw'n gorfod wneud o'n mwy exciting. Maen nhw'n gallu, so maen nhw'n gorfod promotio y 4 gold medalists yn gorfod nofio am y spot yna. So dwi'n dallt, but hefyd mae'r genod, dwi'n weld yr relays y genod yn dod bob blwyddyn fyd. So gobeithio yn y gyma nesaf fydd o'n well. So. OK. Fi'n mynd i ofyn cwestiwn arall a wedyn agor o'i lan i'r gynulleidfa. So nath Sioned sôn am hwn bore yma. Imposter syndrome. Yw hwn yn rhywbeth sydd dal yn bodoli yn eang yn y diwydiant? Beth yw'ch profiad o hwn, neu yw pethau wedi gwella? Gabriella yn gwella. Fi wastad pob dydd yn cael imposter syndrome. A sy'n siŵr os bydd hwnna byth yn mynd, really. Mae'n rhywbeth galed i mynd dros y hyd oed dod heddi. Yr un peth o Sioned, dwi'n like, how have I been asked to come here today, ti'n bod? A pan fi'n cael y gofyn i wneud gwahanol swyddi, mynd mas i Swister blwyddyn diwethaf, yn gweithio ar yr Euros gyda'r FAW. Hwna hefyd, o'n i'n syffro pob dydd gyda'r imposter syndrome gan fod fi mas yna. A fi wedi cael swydd cwbl o misoedd yn ôl gyda yr FAW a gyda M&S. So fi'n rhan o fel campaign M&S a partneriaeth nhw gyda'r FAW. Pan oedd nhw gofyn i fi wneud hwnna, fi just like, why me, sort of thing. So pob dydd fi'n wastad yn cael imposter syndrome. Ond fel wedys Sioned, chi'n goffod trio cael newid y feldryd chi o fel, there's a reason, mae'r reswm bod ni yma, bod pobl yn gofyn i fi wneud gwahanol pethau. A hyd yn oed pan yn gweithio swydd fi ar y foment i soccereid, ni'n cynhyrchu gymaint o gwahanol ddiddorol pobl yn y byd sydd eitha enwog y pethau, a mi jyst yn like, how am I here, sort of. So mae'n rhywbeth galed iawn i dod drosto. Beth yw'r ateb? Sut wyt ti'n dod drosto fe? Sa'n siŵr, actually. Sa'n siŵr os ateb i hwnna. Chi'n jyst yn goffod, dweud oedd eich hunan. Mae'r reswm bod pobl yn gofyn i fi wneud y swydd. So fi jyst trio cymryd popeth mewn. A just bod yn ddiolchgar, really, hefyd, bod fi yma. Ond fel wedi Sioned, ni'n gwybod, mae dy fi'r sgiliau a fi wedi gwneud y waith i fod yma. So fi wedi bod gweithio galed iawn i gyrraedd ble fi nawr. So, just trio cofio hwnna fi'n credu. Ond pob dydd fi dal yn cael imposter syndrome. Yes, OK. Imposter syndrome? Ie, bendant. A dwi'n meddwl mae jyst yn dangos pa mor angerddol i chi am beth chi'n neud. Dwi'n meddwl, os byddwch chi ddim yn teimlo fatha bach o'r edge, mewn ffordd iach, dwi'n meddwl byddwch chi'n complacent, ydych chi wastad eisiau pwysio eich hunan. Ond nes i ofyn fel ti'n dod dros hwnna. Sa'n credu ti'n dod dros e, ond fatha os
mae gen ti rhywun your go-to mentor neu rhywun dros y blynyddoedd, a mae hwnna really wedi helpu fi dros gael mentors gwahanol. Dim, neb official, just rhywun ti'n parchu a maen nhw'n gallu gweld yn allanol fatha dy siwrne ti. A mae hwnna really wedi helpu fi i gael rhywun fi'n gallu mynd am i gael y sgwrs yna. Yw hwn yn rhywbeth sydd yn berthnasol i ti, Medi, neu wyt ti'n rhy brysur yn canolbwyntio ar curo nofwyr o America neu China neu Australia? Swn i ddweud y ddau. Swn i ddweud pryd dwi'n bob dydd i dydd gen i ddim, cos dwi'n really weld lot, but dwi'n jyst yn cofio gyma Gymanwlad dwytha ar ôl fi ennill medal yr amount o bobl messages ges i, a pryd eisiau adra dwi'n cofio athyn nhw roed wbeth teulu fi roed wbeth o'n yn ganolfan hamdden yn local ni, ac oedd gyd o ysgolion o'n i wedi bod i a plant o ysgol cynradd fi wedi dod a o'n i just methu coelio faint o bobl oedd yn napo fi neu even watchad, even gyma Olympaidd hefyd, yr amount oedd Porthmadog yn llawn o just posteri a dwi'n cofio dad i gyrru llun o rhyw dyn ma efo enw fi go Medi ar fan gwaith fo neu fath, oedd just, So, pryd ar ôl y competitions mawr ma, dwi'n dod adra, swn i ddweud dwi yn gael o'n bach, a pryd ni'n siarad a pethau fel hyn, a teledydd, a dwi'n mynd yn cweith shei, cos dwi'n siŵr be i ddweud, cos dwi just pam dwi'n gael siarad fel hyn i bobl, mae just, so, ynddo, diffyn. Okay. Good, diolch. Oes yna cwestiwn gan rhywun, please? Cwestiwn fan hyn y gyntaf, wedyn ewn ni at Siôn. Helo, cwestiwn am Gabriella. Gael chi bod yn freelance. Mewn y flaen llaw, faint o amser ti angen i paratoi ar gyfer cael gwaith? Felly os sa'n siŵr ti'n gwneud rhywbeth sy'n really brysur, wyt ti'n credu fel fi yn cael rhywbeth arall mewn y bag nawr am wythnos nesaf, neu ti'n gwneud hwnna mewn flaen llaw, sut ti'n gwneud hwnna? Mae'n dibynnu ar y swydd fi'n credu sy'n dod lan, really, achos fel wedys i, fi'n gwneud amrywiaeth o gwahanol pethau fel awdursadwr, fi'n gwneud sioe radio gyda'r BBC yn cyfro pêl-droed. So pethau fel hwnna, fi'n gwybod bod fi'n gwneud pob dydd Sadwrn yn y tymor pêl-droed. A wedyn, mae gwahanol pethau yn just popo lan. Fi'n gwneud hefyd swydd gyda WSL. Fi'n gwneud y dydd Sul yma yn Bristol. So fi'n cyfro hwnna, fi'n gwybod hwnna tua mis, fi'n credu, i ffwrdd. Ond mae'n wir yn dibynnu o beth chi'n neud. Weithiau, mae pobl yn gofyn, mae dydd, mae'n dydd iawn nawr, dydd iau. Ond mae beth yn dweud, dydd llun o ti ar gael ar rhywbeth. A dyna beth fi'n licio am yr rhywbeth o fod yn freelance. Efallai fi'n cael diwrnod banc dydd llun yn dweud am hwnna a pethau fel yna. Mae popeth yn popo lan, fel last minute. Ond o ran fel gweithio gyda soccer fi'n gwybod mae hwnna'n contract, so fi'n cael hwnna am fel 6 mis y flwyddyn. So mae hwnna'n nice i gwybod bod y swydd yna yn mynd lan right i'r haf. Ond mynd ar ôl haf, actually, does dim plan dy fi. So sa'n gwybod beth fi'n mynd i wneud. So o fel mis Mai ar ôl hwnna. So mae'n dibynnu fi'n credu ar y swydd a faint o clients chi'n cael a pethau fel yna. Mae'n gallu bod yn stressful wedys i, weithiau, fel yn yr haf, fi'n gwybod beth fi'n gwneud weithiau wythnos i wythnos, so mae popeth yn gallu newid yn gyflym iawn, ond os ydych chi'n gallu cael fel contracts gyda clients a pethau fel yna, mae hwnna'n helpu llawer, ond chi wastad hefyd yn meddwl am y peth nesaf, achos hyd yn oed fel wedys i fi'n gweithio lan at yr haf, fi'n nawr hefyd yn barod yn edrych ymlaen o beth sy'n dod lan yn y blwyddyn yn chwaraeon a pethau fel yna, o beth sy'n nesaf. So, mae'n dibynnu beth chi'n gwneud, really. Oes yna cwestiwn arall? Rhywun o Joe Mec?
Efa a wedyn Mia. O'n i jyst yn mynd i ofyn i Medi, wyt ti'n meddwl bod wedi bod yn anoddach i chdi gael dy enw allan yna, gael dy weld, gan bod chi'n dod o fel pentre bach o Porthmadog. A ti'n meddwl bod wedi bod yn anoddach i chdi na fysa fo wedi bod i rywun o Loegr sy'n cael lot mwy o sylw mewn fel nationals efo intercounties a falle. Ie, mae hwnna'n cwestiwn dda. To be honest, dwi'n meddwl os wbath, because dwi'n siarad Cymraeg a fel oedd Cathy'n deud, ti'n rili yn gallu weld y gwahaniaeth rhwng y cefnogaeth tu nôl i tîm Lloegr a tîm Cymru a tha Scotland. A dyn ni o hyd da, mae ffrindiau fi o Scotland o hyd dweud sa'n ni byth eisiau bod ar tîm Lloegr because mae yna wbath amdan Cymru sy'n mae'n teimlo tha gennych chi bobl, even dwi'n yn nabod lot o bobl, but mae'n teimlo fatha bod yna tîm tu nôl i fi, pryd dwi yn mynd i Gymanwlad Gymanwlad a pryd dwi'n mynd i beth eisiau i Gymanwlad Olympaidd, even bobl o'n i roed i meetio blaen, just o hogan port, hogan Cymraeg. So os wbath swn i'n deud, mae pobl wedi helpu fi because dwi'n yn gwybod, mae'n anodd i explainio, fatha o tu allan o Cymru probably yn anoddach yndi, but o tu fewn i Cymru dwi'n teimlo fatha gyda mwy o cefnogaeth a mwy o wbath amdano fi cos dwi'n siarad Cymraeg a dwi o rwla lle mae llai o bobl probably yn neud wbath i cymaru efo bobl o Lloegr. Yeah. Okay. Mae'n probably werth nodi hefyd, pan mae'r athletwraig yn cael ei ddewis ar gyfer gemau, ni'n rhoi fatha gweithdi, fatha sut i cyfweld, sut i ateb, a pethau fel yna. Am y tro cyntaf eleni cyn y gemau yn Glasgow, dyn ni'n wneud gweithdi social media i nhw hefyd, i fatha annog i nhw i wneud pecynau ein hunain ar gyfer TikTok a Instagram a pethau. Mae fe'n rhan o'ch personal brand yn Ie. Datblygu eich stori personol. Ie. OK, good. Diolch Efa. Mia? Ydych chi'n meddwl bod digon yn cael ei wneud i hyrwyddo fel chwaraeon menywod, fel mae'r chwegwlad i fenywod yn dod lan a bydd falle llai o bobl yn cymryd sylw yn hwnna. Ydych chi'n meddwl bod hynny'n rwystyr i chi fel menywod sy'n gweithio yn y maes yma, neu a sut ydyn ni'n goroesi hyn? Pwy sy'n fwy'n ateb hwnna? Cathy? Ie, bendant. Mae pêl-droed a rygbi dynion bobman, bob dydd. A yn enwedig eto mynd nôl at campau gwahanol lle mae merched yn ymarfer just y gymaint ar dynion bob dydd, bob mis, bob wythnos yn cystadlu, ond dyn nhw ddim yn cael y profil yma. So felly, unwaith pob 4 mlynedd mae'r merched yn cael sylw o'r campau gwahanol. A'r un peth efo rygbi merched. Fi'n gwybod mae'r dynion falle'n tynnu mewn yr arian. Felly ti'n deall pam dyn nhw ddim yn rhoi'r sylw, ond mae yn rwystredig, bendant. A ddylse mwy gael ei wneud. Fi'n gwybod mae'r BBC yn wneud mwy nawr, ond hyd yn oed pan ma'n i'n gweithio yna, falle pêl-droed a rygbi oedd yn cymryd y sylw yn ron amla. Ond ie, mae mwy gall wneud. Fi'n meddwl un peth sydd wedi newid oherwydd digidol a socials yw mae bron pob camp erbyn hyn yn niche, yn minority. Cos mae pêl-droed dynion, y Premier League, y Champions League, mor fawr. Mae fe jyst yn dominyddu yn dywe. Mae fe'n cael yr holl sylw. Rygbi dynion yng Nghymru, mae fe dal yn cael lot o sylw. Ond i cymharu gyda'r sylw mae fe'n cael yn yr Alban a Lloegr, mae fe'n lot fwy. So mae jyst pêl-droed y dynion. Mae fe'n anodd cystadlu yn dywe yn erbyn Lerpwl, Man United a Arsenal. A mewn ffordd, rhaid si jyst derbyn hwnna. Ie. Fatha'r arian mae'r pêl-droed yn cynhyrchu efo ynddo. Un yn mynd nôl at hwnna, dyna'r pan ti'n gweld sy'n gymaint o'r chwaraewyr rygbi yn mynd ar ei hun ar cyfryngau cymdeithasol. Os chi'n edrych fel yn America, Elon mae hi'n cael massive following ar social media. Chi'n gweld hyd yn oed y pêl-droed Cymru, mae Fian Morgan yn huge nawr ar TikTok a pethau fel yna. So maen nhw'n mynd mas ar ben eu hunan nawr i trio denu sylw, achos mae gymaint o plant bach nawr yn dilyn pobl fel Fian Morgan ac actually mynd i gwylio'r tîm oherwydd
y personoliaeth. Fi'n credu mae personoliaeth yn pethau huge mewn y gêm menywod, efallai mwy na ma fe yn y gêm dynion, achos dyna beth sy'n deulu pobl mewn nawr fi'n credu. Yeah. A mae pethau yn gallu newid, so mae pêl-droed yng Nghymru. Nes ti wneud cyfweliad gyda Noel Mooney yn ddiweddar, a strategaeth yr FAW, mae pethau wedi newid a gwella. A mae rygbi tu ôl pêl-droed yng Nghymru am nifer o rhesymau, ond mae pethau yn gallu newid a gwella. Good, diolch Mia. Oes na cwestiwn arall o'r grŵp fan hyn? Dewi? Cwestiwn i Cathy fi'n credu. Ydych chi'n sôn bod chi'n gweithio i ITV, BBC, Sky, a nawr chi wedi symud i Tîm Cymru. Yn amlwg gyda y cyfryngau yna, chi'n mynd ar ôl y stori a falle'n sgrwtineiddio unigolion ble nawr chi'n kind of protecting the interests o Tîm Cymru. So i chi, sut ydych chi wedi gweld hwnna'n gwahanol a falle beth sy'n fwy ddiddorol neu beth chi'n joio mwy? Ie, mae bendant wedi helpu fi deall pan mae rhywun o BBC neu Sky yn dod mewn. A fel arfer, ti'n gwybod, os mae yna rhywbeth yn brywio, falle, ti'n gwybod falle bydd yna cwestiwn anodd yn cael ei ofyn. Felly, ti'n paratoi. Yr un peth, cyn gêm pêl-droed, ti'n paratoi cyn mynd mewn. Pwy sy'n dod mewn trwy'r drws yna i cyfweld yr athletwyr. Beth maen nhw'n debygol o gofyn, fatha fel crisis comms. Ti wastad yn paratoi am hwnna. Ond achos fi wedi bod yr ochr arall, a ti'n gorfod, pam ti'n mynd allan i gael cyfweliad, mae'r boss yn aros am yr ateb, maen nhw eisiau fatha exclusive neu rhywbeth. Felly, ti'n deall ochr yna, maen nhw wedi helpu fi fatha rheoli a gael sgwrs, falle erbyn hyn, dwi'n nabod lot o'r gywhebwyr sy'n dod allan i cyfweld yr athletwyr. Felly gael y perthynas yna, a'r parch, y ddau ffordd sy'n holl bwysig hefyd, dwi'n meddwl, i gallu reoli. Nath hwnna ateb cwestiwn di? Dwi'n siŵr sorry guys, nath chi wneud hyn efo fi cyn gyma Olympaidd, do, cos eisiau colli mam fi jyst cyn fi qualifio i mynd i gyma Olympaidd, so dwi'n cofio oedd Cathy yn rili da efo fi, ac yn neud siŵr ta o'n i'n iawn pryd oedden ni siarad amdano fo, cos, oedd chi jyst rili da efo hynna. A dwi'n cofio nes i wneud un interview a es i deud yr un peth o'n i ddim eisiau digwydd oedd siarad amdano hyn, a'r peth gyntaf nhw gofyn i fi oedd amdano fo reit ar y camera ar y fi. Ac o'n i jyst o'n i'n gwybod beth dweud, o'n i wedi rhewi, so oedd hynna really da. Ie, y lles yr athletwyr yw rif un. Mae medalau a gael record yn lyflu, ond fatha pobol yw'r athletwyr, a lles yw'r blaenoriaeth rili ar gyfer popeth. Mae nhw'n jobs diddorol, felly fod yn newyddiadurwr, ond hefyd ar yr ochr arall. A fi'n cofio gweithio ar y Commonwealth Games 2014. O ti yn y BBC ar y pryd, fi'n meddwl, a'r noson cyn iddo fe dechrau. Nath Cathy Williams, athletwr, methu drugs test. Fe oedd enw mwyaf y tîm, ond ddim mynd i ennill. Oedd neb yn disgwyl e. So mae hwnna'n twad. Mae'r pethau yma'n really diddorol. Ie, a fatha'r paratoi, y crisis comms fel drugs test, neu gwed, mae athletwyr wedi gorffen cystadlu a maen nhw'n mynd allan a gael mewn ffeit ar ôl yfed a pethau fel yna. Felly, mae unrhyw beth, anything can happen. Pa mae gen ti 10, 15 o campau gwahanol, 200 o athletwyr, chances rhywbeth ddigwydd yn uchel. Ond mae'n werth dechrau meddwl am y stwff yma o rhan jobs. Os chi'n moyn bod yn newyddiadurwr, a mae rhywbeth fel hwnna'n digwydd, mae rhaid i chi gofyn y cwestiwn. Mae rhaid gofyn y cwestiwn. Os chi'n gweithio yn y byd cyfathrebu ar yr ochr arall, mae rhaid bod yn barod, drefnus, crisis comms gyda cynllun. A just stepio o flaen y camera. Os ti'n dweud gwybod ti'n cyfweld â Medi nawr, a fi wedi dweud, dwi ddim eisiau siarad am hwn. A wedyn, os ti'n gwneud rhywbeth yn fyw neu beidio, os ti'n gofyn hwnna, fi wedi sawl gwaith gorfod camu o flaen y camera i stopio fe. A ti'n meddwl bod ti ddim gyda stori i fynd yn ôl gyda. A wedyn, obviously, bydde Medi ddim yn hapus iawn. Paid dod yn ôl heb y stori. Sean, ti'n mwyn gofyn cwestiwn? I ryw radd, mae Cathy wedi ateb y cwestiwn i fi, so o'n i'n gofyn falle mwy cyffredinol amdan social media. Ydyn nhw yn rhoi cyngor ar enw chi eisiau sgoi am hynny gwleidyddiaeth neu trafod stwff sy'n contentious, ond ydyn nhw falle yn rhoi cyngor i bobl o bethau sy'n gweithio y fath o stori, so chi'n sôn am Cathy Organ, fi credu weld si clip i'n paratoi gêm
dwrnod y blaen y delawyren. So, ydy pobl y chwaraeon ydych chi roi tips ar stwff sy'n gweithio'n dda, y pobl math o themau neu math o storis neu geiriau, so bydde pobl falle gyda syniad am beth i'n neud. So mae pob athletwr, pan maen nhw yn cael mewn i'r tîm, maen nhw yn arwyddo fatha athlete agreement a mae yna social media section ar hwnna, fatha beth chi ddim i fod wneud, beth i'w wneud. Ond nabod yr athletwyr, dim pawb, dyn nhw ddim yn hoffi darllen pethau. Felly, so bob blwyddyn, cyn pob gêm, dyn ni yn wneud gweithdy fatha cyfweld a beth fel i ateb, fel i peidio ateb ar pethau anodd. Ond blwyddyn yma, achos pa mor fawr mae'r socials erbyn hyn, ni'n gwneud gweithdy yn benodol am Instagram, TikTok, pethau fel yna. Sam o'n i rwy'n i Medi a falle i Gabriella, mae'r fath brand o ti'n sôn personol yn bwysig. So ddim yn ffordd, ti eisiau gwneud stwff sy'n ddiddorol, ond ti'n eisiau cadw hi mewn i'w dŵr poeth a strach o delio gyda idiots, jyst ti'n tynnu ti lawr, dy fe, mae'n sut ydych chi'n gweithio hwn y mas. Fel ffricr bod Siôn wedi dweud rhywbeth yn debyg, fi'n defnyddio cyfryngau cymdeithasol fi fel rhan o swydd, fel rhan o CV efallai, so fi'n wastad yn careful iawn beth fi'n rhoi mas ar cyfryngau cymdeithasol, achos rhan fwyaf o waith fi yn dod o pethau fel cyfryngau cymdeithasol, pobl yn gweld gwaith fi arno fe ac yn cysylltu, felly fi wastad yn rhoi gofal beth ni'n rhoi mas na, a defnyddio fel brand, achos dyna beth yw cyfryngau cymdeithasol nawr fi'n credu, mae rhan o branding chi fel person, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth positif nawr, rhywbeth efallai sydd wedi newid dros y blynyddoedd o ran hwnna, so fi wastad yn gofalus iawn beth fi'n rhoi mas os fydd yn adlewyrchu fi fel person hefyd, so OK, good. Diolch, Siôn. Sori, fi wedi mynd drosodd. Un cwestiwn arall? Wel, un cwestiwn i Medi. So, Glasgow? Ti'n mynd i gael dy ddewis? Hopefully, fyddwn ni'n gwybod Mehefin. So, na gael chi wybod os dwi. Beth yw'r uchelgais? Beth ti'n gobeithio wneud yn Glasgow? Dwi'n gobeithio i wneud rhai o relays, a wedyn gobeithio dwi am wneud 100 metres backstroke a ella'r 50. But nawn ni weld. OK, wel pob lwc i ti. Diolch. Pob lwc i Tîm Cymru yn Glasgow. Diolch. Pob lwc i ti am weddill y flwyddyn. Diolch. Os ych chi'n mynd i America am cwpan y byd. Con i weld. Felly, diolch yn fawr am y cwestiynau. Ni gallu gweud diolch i'r panel, please.